Huria ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, selamat tahun baru ma di hamuna damang dainang, di dia pe hita maringanan, anggiat ma tahun baru on gabe mangkorhon pasupasu, mangkorhon las ni roha, jala olopolop di bagasan ngolunta. Tapasada rohanta, martangiang hita. Debata Jahowa, Debata Amanami, tongtong hami mandok mauliate di sude denggan ni basam. Tuhan, satongkin naeng marsiajar hami sian hatam, dongani, ondihon, urupi hami marhitehite Tondim, asa mangantusi hami di hatam jala sangkapmu di bagasan ngolunami. Di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Debata na saor tu hita na gabe ojahan di bagasan ngolu na imbaru, dienet ma i sian buku di si Mateus, bindu 3, ayat 13 ro di ayat 17. Rap ma tajaha, on ma hata ni Tuhan. Uju i ma ro Jesus sian Galilea tu batang aek Jordan, laho padidihon Ibana tu si Johannes. Alai manjua do si Johannes, didok ma, "Ahu do nian patut didionmu, hape Ho ro mandapothon ahu." Alai didok Jesus ma mandok ibana, "Songon i ma jolo, ai tama do tapajongjong nasa hatigoran." Dung i dioloi ma Ibana. Asa dung tardidi Jesus, pintor hehe ma Ibana sian aek i, jala mungkap ma langit. Jadi tarida ma mijur Tondi ni Debata songon darapati sumonggop Ibana. Laos mangkuling ma soara sian ginjang, didok ma, "On do Anakku, haholongan i, halomoan ni rohangku do Ibana." I do sahatna. Damang dainang, selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Tongtong hita mandok mauliate tu Debata di bagasan asi dohot holong ni rohana, didongani, dipatolhas hita sahat tu taon 2023 on. Ragam hamaolon, ragam angka sitaonon na taadopi taon 2022. Alai mandok mauliate hita tu Tuhan, dipatolhas hita sahat tu saonnari. Porsea hami, dung tatangihon hata ni Tuhan on, berarti lam togu ma haporseaonta tu joloan ni ari on. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, tontu molo ro na sangap mandapothon hita, tarsonggot do hita. Bahkan sipata merasa ndang laek do hita di bagasan ngolunta. Apalagi ma na sangap i na hita kagumi na salaon. Sungkun-sungkun do rohanta. Jala mungkin tadokkon do ndang layak hita pajumpang dohot Ibana, ala disangap di Ibana. Suang songon i do hata ni Tuhan na mamangkulingi hita di bagasan tingki on. Ro do Tuhan Jesus tumopot si Johannes tu Sungai Jordan. Tumopot si Johannes, di tingki si Johannes lagi patupahon pandidion na badia. Jala saluhutna jolma na ro manompok si Johannes somalna, na naeng manjalo pandidion na badia, songon hataridaan hamubaon ni roha di bagasan parngoluon, di siala angka dosa. Alai haroro ni Tuhan Jesus manompok si Johannes Pandidi marasing do sian na somal. Jesus ndang mardosa. Ala ndang mardosa Jesus, ndang porlu ibana sasintongna bertobat. Hanya orang yang berdosa yang bertobat. Tetapi Yesus datang, atau Debata ro manompok si Johannes Pandidi, manjalo asa dididi. Na gabe sungkun-sungkun, boasa didion na so mardosa. Pandidion na pinatupa ni si Johannes tu Tuhan Jesus, marasing do sian pandidion na somal. Pandidion na pinatupa ni si Johannes tu Jesus adong tolu hal na naeng dohononna. Parjolo, marhite-hite pandidion i tangkas ma tarida na martoruk ni roha do Debata di bagasan ngoluna. Sebuah kerendahan hati Allah di dalam Yesus Kristus. Maka karena Kristus datang ke dunia sama seperti manusia, dan tinggal bersama orang-orang berdosa, maka Allah tidak boleh membuat gap-gap atau pemisah-pemisah. Atau Allah tidak boleh mau mencoba meninggikan dirinya. Tetapi Allah di dalam Yesus Kristus sama seperti manusia, yaitu hidup di tengah-tengah orang berdosa, sekalipun dia tidak berdosa. Maka bagaimana supaya sama? Allah harus merendahkan hatinya. Allah harus merendahkan dirinya. Dipatutoru Debata do dirina, asa gabe sarombang ibana dohot jolma pardosa i. I do umbahen na dijalo Tuhan Jesus pandidion na badia. Ndada ala mardosa, alai sebagai sebuah solidaritas Allah bahwa Dia sama seperti manusia yang berdosa. I ma na parjolo. Na paduahon, damang dainang, marhite-hite pandidion i tangkas ma tarida solidaritas ni Debata tu jolma. Solidaritasna di dia, i ma solidaritasna na ro ibana manopot na tumoru sian ibana, i ma si Johannes. Johannes awalnya menolak. Ndang tama ahu. Tapi Yesus menunjukkan solidaritas di sana. Dia siap menerima pembaptisan itu. Dia siap menerima apa yang diterima orang pada umumnya. Dan akhirnya faktanya Johannes pun mau membaptis Yesus. Jala na patoluhon, marhite-hite pandidion i na naeng tarida ma nunga saut sangkap ni Debata. Nunga terjadi lomo ni roha ni Debata. Jala adong do disan ketaatan manang haunduon ni roha ni Tuhan Jesus Kristus. Dididi ibana. Nah, damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus. Aha do na naeng rajumanta sian hata ni Tuhan on? Na parjolo sahali, sian hata ni Tuhan on na naeng rajumanta di bagasan ngolunta, na naeng mandalani taon 2023 tu joloan ni ari on, dipaingot hita nunga saut tutu sangkap ni Debata marhite-hite Tuhan Jesus Kristus. Alani i dipaingot hita asa adong haunduon ni rohanta. Taon 2023 ingkon pataridahononta di bagasan ngolunta adong angka haunduon ni roha mangoloi Debata. Maka kita mempertunjukkan sebagai sebuah ketaatan dengan cara melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Di tengah-tengah rumah tangga, di tengah-tengah pekerjaan, di tengah-tengah lingkungan sehari-hari, maka kita dipanggil untuk taat akan kehendak Tuhan. Maka kita dipanggil untuk taat melakukan segala pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Songon Jesus na unduk rohana mangulahon lomo ni roha ni Debata, asa sangap jolma i jala asa marmulia Debata. Na paduahon, taon 2023 on naeng manogihon hita marhite-hite hata ni Debata, asa tongtong hita mangkilala aha na dilala donganta. Mari kita tahun 2023 ini memposisikan diri kepada posisi orang lain. Artinya, kalau engkau di dalam kehidupanmu diigil roham naeng dipasangap jolma, ho pasangap jolma. Jala dipangido hita tu angka jolma na so na margellok, ingkon i ma rade do hita rap hundul dohot nasida. Jangan lagi taon 2023 on tapasidi mardongan tu angka na so na margellok. Alai ingkon mardongan do hita dohot nasida. Bahkan ingkon mangurupi hita. Taurupi nasa bona urupanta. Na patoluhon, jala na parpudi sahali, naeng dipaingot hita asa tongtong taantusi pasauthon sangkap ni Debata di bagasan ngolunta. Izinkan, biarkan Tuhan memenuhi seluruh kehidupan kita, memenuhi seluruh rumah tangga kita. Biarkan rencana Tuhan itu benar-benar nyata bagi kita. Tahun 2023 kita garansi diri kita menjadi perpanjangan tangan Tuhan di tengah-tengah segala kehidupan kita. Tahun 2023 kita jadikan hidup kita menjadi alat Tuhan menunjukkan kasih dan kebenaran-Nya. Tahun 2023 tapangke dirinta pasangaphon Debata, asa martua hita jala asa marmulia Debata. Izinkan kita berubah di dalam Tuhan. Izinkan kita melakukan kehendak Tuhan. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho di sude denggan ni basam dohot asi ni roham. Dipaloas Ho hami taruli marhite-hite hatam, ajari hami asa tongtong hami mangantusi angka dalan dohot sangkap ni roham di bagasan ngolunami ganup marsada-sada. Asa adong haimbaruhon, jala asa tongtong hami mardalan rap dohot Ho laho mangeahi ngolunami di taon 2023 on. Ho ma dongannami, jala dongani ma hami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Syalom, horas. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna, Tuhan mamasu-masu.